Dođi, posudit ću ti moje cipele, da utoneš samo na kratko u vodu gdje sam se nekad utopila. Dođi, posudit ću ti moje cipele, da isprobaš hodati stazom koju sam prošla i možda ćeš razumjeti. Dođi, posudit ću ti moje cipele, da doživiš sve ono što sam ja doživjela i reci mi, smetaju li ti još uvijek moje reakcije. Dođi, posudit ću ti moje cipele, osjećaj kako sam se ja osjećala i onda mi reci, hoćeš li si ipak dopustiti da budeš tako oštar prema meni. Znaš samo jedan dio priče i sudiš po onome što vidiš. Želiš li potpunu sliku? Dođi, obuj moje cipele, hodaj mojim putem, a onda mi reci, da li te bole noge?